Pon polè mokka' ro, polè ta' ro. Nasr, deh. Selamat datang di channel YouTube Doni Asyar. Jangan lupa subscribe, like, komentar, dan bagikan ke seluruh sosial media tan-tarètan sadhâjâ. Salam sapè buru dhuli buru, sapè mènggir dhuli mènggir. Ra, jhâ' ngompol, jhâ' nyocol, kana'. Benar, oh. Pegang, oh. Tur.